Dai ni gaw asak 53 ning hpring ai shani re ai majaw, shi hpe sha jau nga na ngu ai ga baw hte wenyi n-gun atsam woi la na nngai. Karai Kasang gaw an nau ni hpe shi a mungga hte aten shagu ga shaga nga ai, shadum jahprang nga ai, Chyoi pra ai Wenyi gaw jahpaw jahtoi ya nga ai. Mungdan n sim n sa byin taw nga ai aten, n hkru ai masha ni gaw dai COVID-19 hpe laknak kaba hku jai lang nga ai zawn rai taw nga ai aten, COVID-19 mung nsam nnan hte ningdaw masum hku kap bra taw nga ai majaw, WHO mungkan hkam kaja dap a matsun hte maren, madat mara sadi sahka jawm nga jawm pra ga. Shing rai yang, aten du jang hkoi mat na ra ai. Dai ni na ten hta, Karai Kasang a kashu kasha an nau ni chyawm gaw, Karai Kasang a nsam magam amu nnan hte hkam jan atsam, hkam kaja lam ni lu la nga ai, Karai Kasang a chyeju re. Kaga ga rai nna nga bra taw ai dinghku masha ni, COVID-19 a majaw, shara mi hta sha arau nga nna, tsawra myit madun hkat lu ai, Karai Kasang a chyeju re. COVID-19 hkrawn kap machyi hkrum ai ni mung bai mai wa, Karai Kasang a chyeju re. Makau grup yin hpe anhte a mai kaja amu ni hte Karai Kasang a tsawra myit shingnip shingna madun lu ai, Karai Kasang a chyeju re. Ya Karai Kasang a mungga hpe ndai zawn jawm myit mang lu ai, ndai nan mung, Karai Kasang a chyeju nan rai nga ai n rai ni? Dai chyeju lam ni hpe an nau ni kaning di hkam la lu nga ga ai kun? Dai lam hpe Karai Kasang a masha Mawshe a bai htawn tsun ai mungga gaw an nau ni a matu mahtai rai nga ai. Mat Wa Ai laika daw kaba 23 kaji 25 hta, nanhte a Karai Kasang Yehowa hpe sha nanhte jau lu na rai nna, shi nanhte a lusha hte lu na ntsin hpe shaman ya na marin dai. Nanhte hta na ana ahkya mung ngai yeng seng kau na made ai, nga ai. Na la lu sai mungga gaw hkum ngau shagu hpe ga shaga taw nga sai. Grai myit lawm hpa re. Shi nanhte a lusha hte lu na ntsin hpe shaman ya na marin dai. Karai Kasang a mungga kaw lu mu sha mu nga matsun da ai lusha ni yawng gaw, Karai Kasang Yehowa shaman ya ai lusha ni rai nna, sha hkam kaja, lu hkam kaja nna, mai kaja amu law law galaw lu na atsam shabyin ya nga ai lusha ni re. Lusha gaw tsi, tsi gaw lusha nga nna, lusha hpe tsi hku n sha jang, tsi hpe lusha hku sha ra wa ai baw re nga ma ai. Matut nna, shingra lusha gaw tsi hkrung tsi nan nan re. Dai ni na ten gaw hta gaw, an nau ni a wenyi sha hpa hte wenyi lu hpa gaw, dai lunghkrung ngu ai Yesu Hkristu re. Shi a kata kaw rawng nga nna, an nau ni hkam kaja ai hte mai kaja amu law law galaw lu na rai nga ga ai. Nanhte hta na ana ahkya mung ngai yeng seng kau ya na made ai, nga ai. Dai an nau ni a Madu Hkristu Yesu gaw ana ahkya hpe yeng seng kau ya ai Karai re. Dai hku nan kam yang, dai akyu hpe hkam la lu ma ai. Mahte daw kaba 15, kaji 25 kaw na 38 hta dai hku sakse mu lu ai. 1 Petru daw kaba 2 kaji 24 hta mung, shi a nma a gawp hte e anhte shamai tsai ai hkrum ga ai, nga ai. Yesu Hkristu hpe dai mungga ga sadi hte maren hkap la kamsham ai ni hta, Yesu Hkristu a nma a gawp e shamai tsai ai hkam la lu nga ga ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 15 kaji 26 hta, shi a ga matsun nlang hte hpe hkan nang n yang gaw, Egutu masha ni hta ngai shakap ai ana ahkya langai mi mung, nang hta shakap na n rai. Ngai gaw nang hpe shamai ya ai Yehowa rai nga ai, ngu wu ai. N tara ai hku up sha, dang sha, yam sha taw nga ai Egutu masha ni hta shakap ai ana ahkya gaw, madat mara ai Karai Kasang a masha ni kadai kaw mung kap na ahkang n lu ai, n shakap ai. An nau ni hpe shamai ya nga ai Madu mung, Yehowa shi nan re ai. Dai majaw, nanhte a Karai Kasang Yehowa hpe sha nanhte jau lu na, nga nna matsun da ai hte maren, nu wa hpunau ni mung, dai Karai Kasang Yehowa hpe sha jaw jau nga ai zawn, ngai mung shi hpe sha matut jaw jau nga na, ngu nna myit mu myit hkut myit dik nga nngai. Langai hte langai hpe jahtoi ya ai lam, hkawn hkrang shangun ai lam n bung na re. Ngai hpe jahtoi ya ai lam hte wenyi sha hpa woi hkam la nngai. Nang hpe jahtoi ya ai hte mung, comment kaw anhte hpe n-gun jaw la rit. Karai Kasang a mungga hte bai hkrum ga.